adroddiad o noson tan gwyllt. Tachwedd ydy'r amser pan fydd y flwyddyn yn dod i afael y gaeaf. Ond mi fyddwn ni am fyny, am dipyn, bod ei byd mor loyw ar haf. Ac mi fyddwn ni'n codi coelcerdd mor anferth ac y medrwn ni. A'i rhoi hi, fel llygedyn o haul, yn wyneb y tywyllwch. A byddwn ni yn ceisio gwirioni'r diwch a'i wneud yn arail. Tan a rhoced yn fisian yno, yn chwap dan dôl awyr, yn ansblasion gesau'r disglair ac yn halel liwiau o liwiau. Ac ar y llawr mae'n adan y calsterics, yn cyndeiriogi las gloiw ac gwyrdd, cyn tisian yn gerddor y fad yr ydan o leini. Troi, troi, oi, oi, oi. Olwyn Catrin Wenw, brechion arian. Chwyrlu gwgan yn stryfaglio, a sgleinio i ffordd yn dyroellau ar ei fyny. A bathu wedyn yn byrstio, ac yn tolli ceinioga newydd am ben y tywyllwch. Ac yna, ar ôl y gwibio, y creisian godidog o leini, y lliwch mawr o liwiau. Does yna ddim yn aros ar ôl o'n hymdrech ar nos ac ar gaeaf, ond diwch a diffodd a thywyllwch. Ond, nes daw eto'r haf yn ôl, mi fydd ein cof ni'n sgleinio gan hwyl y noson honno.